Jualan ketoprak ya? Bukan, oncom. Hah? Lontong? Kayak ketoprak. Iya, ketoprak, kek. Mau pesen berapa piring? Enak aja lu. Ya Allah, siapa? Bangun! Cepetan berangkat. Udah siang noh, lihat noh. Udah terang banget gua. Gua udah mau berangkat. Mana ini togenya yang tinggalan. Lagian, kalau abang berangkatnya kesiangan, ntar rezekinya keburu dipatok ayam, tau kagak? Iya. Awas ya. Pokoknya tuh dagangan harus habis. Kalau kagak habis, jangan pulang dulu. Iya. Kalau abang rajin ngider juga bakalan habis tuh dagangan, sore juga habis. Iya. Iya. Iya mulu, amin ngapa amin? Amin. Salim dulu. Loh. Hati-hati ya. Ih, ya abang mah ih, gemes banget dah. Hati-hati. Iya. Jangan genit-genit. Prak, toprak, toprak. Ente lagi ngapain? Waduh. Hah? Lagi Mau ngapain? Mau Mau makan? Maling. Kabur. Astagfirullahaladzim, Pak. Pak Ustadz. Iya. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustadz mau ketoprak? Makasih. Ustadz biasa sarapan pagi di rumah. Coba dicek gerobaknya dah. Tadi Ustadz lihat ada orang yang Ustadz nggak kenal lagi nyarinya sesuatu. Kayaknya sih dia mau maling. Semoga nggak ada yang kurang. Coba lihat dulu. Oh iya Pak Ustadz. Kerupuk ada. Lontong ada. Dicek biar rapi coba. Iya Pak Ustadz. Gimana? Alhamdulillah Pak Ustadz aman. Alhamdulillah. Kebetulan juga dia tadi belum ada yang beli Pak Ustadz. Alhamdulillah kalau gitu. Lagi lucu ente jualan. Masa jualan sambil tidur begitu? Masih pagi begini udah molor. Iya Pak Ustadz, abisnya saya nggak biasa bangun pagi. Harus dibiasain bangun pagi. Iya Pak Ustadz. Sebab yang namanya rahasia pagi itu, ya kita beraktivitas. Makanya Nabi ngelarang banget. Jangan Iya, Pak biasain tidur, dijadiin jadwal habis sholat subuh. Iya Pak Ustadz. Ya harus dibiasain. Fadilahnya sangat amat luar biasa. Iya Pak Ustadz. Oh iya Pak Ustadz, Iya. saya izin permisi dulu Pak Ustadz. Baik deh. Ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Semoga laris dagangannya ya. Amin ya Allah, makasih Pak Ustadz. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadilah keutamaan kita untuk menjaga atau menjaga jangan tidur di waktu pagi hari. Nabi yang menyebutkan rakaataini fil fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sholat sunnah pada waktu fajar, baik fajar kizib, jelas di waktu kalau di Mekah di Madinah ditandai adzan pertama, dan fajar sodik begitu terkumandang sholat subuh, adzan subuh lebih hebat nilainya daripada dunia beserta isinya. Apalagi begitu subuh kita bangun, wahai yang laki-laki ke masjid berangkat. Karena kata Buya Hamka, kalau kamu pengen tahu dia orang Islam, lihat lagi sholat Idul Fitri dan Idul Adha, itu orang Islam. Tapi kalau pengen tahu dia orang beriman, lihat yang berjamaah sholat subuh, itulah orang beriman. Nah nilainya, siapa yang bisa menjaga sholat subuh berjamaah walaupun cuma 2 rakaat, nilainya sama seperti sholat dari jam 6 sore sampai jam 6 pagi, isinya sholat semuanya. Ingat, Sayur ikan dari Bu Anggi di daerah Pelumpang dekat kolam renang. Biasakan kita bangun pagi, rezeki gampang, hati jadi tenang. Prak ketoprak toprak. Bang, Wih, ada yang beli. Alhamdulillah, akhirnya ada yang beli juga. Mau pesen berapa bungkus, Bu? Siapa yang mau mesen ketoprak lu, Bang? Orang gue cuma nukerin ini duit nih, ada nggak? Ya nggak tahu apa ya, dia tadi belum ada yang beli. Bu, maaf, Bu. Belum ada penglaris. Masa iya, ini kan udah siang. Masa kagak ada penglaris? Bilang aja kagak mau ngasih. Ntar gue sumpahin lu duitnya hilang. Bawel amat ibu, udah gue bilangin kagak percaya. Eh, ngomong apaan lu tadi barusan? Kagak, Bu. Aduh, prak toprak toprak. Ini orang aneh, ngapa ya? Orang Prak, cuma toprak, nyingkirin doang, toprak. dia jalan agak kesandung. Aneh banget. Aman, aman. Permisi, Bu. Toprak, Bu. Ya elah, ini juga mau nuker duit. Mau ketoprak, Bu. Ya mau mas, tapi uang saya cuma 5.000. 5.000. Beli ketoprak 5.000. Kalau bubur setengah nggak apa-apa, Bu. Masa ketoprak 5.000? Tapi uang saya cuma segini mas. Itu aja, saya harus makan barengan sama suami saya. Dari kemarin belum makan mas. Ya udah sini. Saya buatin dah. Hitung-hitung penglaris. Ini, Bu, pesenannya. Ikhlas nih mas. Ikhlas, Bu. Bener. Masya Allah, ikhlas, Bu. Makasih ya mas. Udah, Bu. Makasih ikhlas. Kalau kerupuknya gua habisin ikhlas nggak? Buset, bayar nggak lo? Enggak. Buset, dia kabur. Astagfirullahaladzim. Ada aja. Pas banget lagi dah. Hari ini kok sepi amat ya? Alhamdulillah. Ya, dia senyum doang, kirain mau beli. Tong, jualan ketoprak ya? Bukan, oncom. Hah? Lontong? Eh? Kayak ketoprak. Iya, ketoprak, Kek. Mau pesan berapa piring? Enak aja lu. Siapa yang mau ngutang? Gua mau beli. Iya, berapa piring, Kek? Nggak usah banyak-banyak, 5 piring. Sepiring aja. Sepiringnya berapa? Sepiringnya 10.000, Kek. Hah? 1.000? Eh? Murah amat. 1.000? Dikata beli permen kali. 10.000, Kek. Lu kalau ngomong jangan kenceng-kenceng. Dikira gua budak apa lu? Ya udah, cepetan bikinin. Jangan pedes-pedes ya. Iya, Kek. Denger nggak? Jangan pedes-pedes. Iya, Kek. Udah, cepetan. Apa sih itu, kakek? Ngagetin aja. Ini pesenannya, Kek. Siapa yang pesen ketoprak? Lah, tadi kan kakek yang pesen barusan. Enak aja. Lu jangan bikin-bikin ya. Udah suruh pergi. Nganggu orang tidur aja lu. Terus ini bagaimana? Udah ada aja dah masalahnya dah. Nasib dah. Aduh, kurang ajar ya. Awas lu. Lama banget sih, Bang. Iya Bu, sabar ya Bu. Buruan dong. Aduh, lapar deh perut gue kelamaan. Aduh. Ya. Lama bener. Sini. Sini, Bang. Sini, buruan yang mana? Lapar gue buruan. Ah, banget. Selamat makan ya Bu. Ini kok nggak ada rasa begini? Bang, gimana nih bikinnya? Wah, gawat nih pasti ketuker. Nggak ada rasanya. Gawat pasti ketuker. Nih, punya gue nih, baru mantep. Seger. Ah. Pedas. Pedas, Bang. Ah, pedas banget. Lu kasih cabai ya, Bang. Ah, minum. Ah, minum. Bang, cepetan, apa bunuh gue ya? Aduh, pedas banget sih. Cepetan, pakai diminum. Sini. Salah Bu, maaf. Panas. Panas. Ini Bang. Saya nggak jadi makan. Bu, bayar dulu Bu. Bayar apaan? Pesanan saya kan pedas. Ini rasanya apaan nih? Nggak bener ah. Bu. Lu hapus banget lah gue nih hari ini. Kagak ada yang bayar, malah pergi lagi.